Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi bi kɔn a liŋ. Lɛr banɛ liŋ kɛ rik tin kɔn in tuɔɔk rɛy wec kä Bentiu kiɛ kä Unity State. Banɛ ruac kɛ rik mi ci tuɔɔk pan mi ca no̱o̱ŋ kiɛ mi ca lat. Kɛn kɔn no̱o̱ŋ nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö dee raan dee subscribe mi ji̱ ram mi jadid. Kä dee notification bell dee jɛ tuany. Notification bell mi la tuany kɛ cɛ rɛ kɛ luth mi ci tuany yɔm mi ci lɛr bi rɛc la mal a cupi kɛ ji̱ gua̱a̱th dan ɛn ci lɛr bi rɛc. Kulɛ lɛ wä kɛn i̱ record dɔ̱ŋ mi kɛn subscribe kiɛ kɛn i̱ channel kɛn i̱ support. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ go̱o̱r jɛ ɛn wä dee raan derɛ duɔ̱r gɔ̱rɛ mi go̱o̱r wä ba jɔwdu ba jɛ liŋ dɔ̱ŋ tëë mi go̱o̱r dee correct kiɛ mi tëë mi go̱o̱r nɔ dee lar now. So dee ja gɔ̱rɛ piny gua̱a̱th ɛmɔ dee jɛ kulɛ jek. Ɛ jɛn duɔ̱p dan dɔ̱ŋ ku ŋuan ku lo̱ nhiam kɛ jɛ kɛ mi tëë lɛr mi ci ben kä dɔ̱ŋ guic jɛn wä dɔ̱ŋ ci thuɔ̱k bi lar ben wä gua̱a̱th ɛmɔ wä nɛmɛ ci thuɔ̱k. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat. Ca lat wä nɛnɛ pan kɛ cäŋ kä 5 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay, sorry, nɛmɛni pay 4, sorry, pay 4. You know. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. Ɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ pan kɛ cäŋ kä 5 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ. Ca lat ɣöö tëë kɛ nuääri da̱ŋ diɔ̱k. Nuääri diɔ̱k ɛ tɔ̱. Ca lat ɣöö kɛn ca kɛ näk kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn jiɛn kɛn kä Juba, ɛnɔ ŋäc kɔnɛ, nɛy kɔn jiɛn kä Juba. Kɛ dɔ̱ŋ raan a guic ɛn ɣöö thilɛ riɛk mi te dee duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bi cu tɛth piny kɛ ɣöö ti rɛy thɔrbiɛl. La guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ riɛk bi ji̱ wä jɛ gua̱thdan cu thi̱n. Ɛnɔ kiɛ dɔ̱ŋ mi thilɛ information bä mi ci cop kä na ɛn ɣöö piny tëëkɛ riɛk, ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱cɛ. Kɛ mi ŋäc raan ɛnɔ ti riɛk tekɛ thi̱n ci raan dee lɛ ja̱l ɛnɔ. Kɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ ca lat kɛn ca kɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ, kä kɛn jiɛn kɛn kä Juba, wä kɛ kä Bentiu, kɛn ca kɛ wä pɛ̈th dee duɔ̱p jäl kɛn kɛ thurbil ɛnɔnɔ. Gua̱th pa̱thɛ kɛ thi̱n, pa̱thɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ajakuac kä Warap, ɛnɔ. Warap wec ja̱a̱ni, ala Warap thiekɛ kiɛ tekɛ border kɛnɛ Mayom, ɛnɔ. Ala kɛn ti kɛn kɛ key. Ajakuac, ŋäc kɔn ni ɣöö kɛ pan kä jɛ kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kam Nuɛɛri tin te kä Mayom, kɛn Abiɛnɔm diɛw jɛ ci kɔn ŋa̱c kɔn diaal ɣöö tëëkɛ ni ti ca näk thi̱n, te ja̱a̱ŋ. So ɛn tämɛ, jɛn tekɛ rik ti̱ti̱, so mi te mi tuɔɔk bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti näk col kɛn nɛɛkiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ ci ko̱r yɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Mi go̱o̱rä dee naath bä dee kɛ rɔ̱diɛn ti̱i̱t bä kɛ dup tin kɔn dɔ̱ŋ dee nar gaŋ kä jɛ. So ɛn Warap State, kuël ala Ajakuac, ɛnɔ, ɛ wec mi thieek kɛn jɛn dhɔr ɛmɔ, dhɔr cuarɛ kɛ Warap, ɛn te piny Warap. Kä Warap thieŋ jɛn kɛnɛ Mayom, kɛn it, kɛn wi̱i̱ tin kɔn ti kɛ key, Nuäär ti kɛn kɛ key kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛn ca ku lat ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ, kɛn jäl kɛn kɛ kuak, ŋäc kɔnɛ kuak business kä, ɛnɔ, kuak ti jäl kɛ kɛ rɛy thurbiɛl ɛn mɔni. Ca kɛ näk, kä ca kuak kɛn diaal ca kɛ naŋ bä rɛy thurbiɛl ɛmɔ, ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Nɔmɔ riɛk mi ci tuɔɔk, jäth luaac, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ɣöö kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ SSPDF bia ŋa̱c ɛn ɣöö mi lät kɛn ɛmɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛ kɔn thuk, ɛn duɔ̱ɔ̱p dee kɛ kɔn ji̱ kɛ jɛ mɔni, ɛnɔ, dee kɛ kɔn thuk. Kɛ ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö, of course, dɔ̱ŋ di lar ɛn ɣöö cɛn te rɛy ko̱r ɛmɔ kɛ ɣöö te tha̱a̱ŋ a la ja̱ guic ɛn ɣöö ya ko̱r ɛmɛni tuɔɔk ni gua̱a̱n anan ca dee ben target, so cɛ dee mi tuɔɔk. So ram mi juɔ̱r ɛn mi ci kul jiäkni ram mi gɔaa dɔ̱ŋ mi ci lɔcdɛ cɛ tekä tin kɔn ɛ la̱t kɛ ni ti kɔn ɛ la ja̱a̱ŋkiɛn. So jɛ nɔŋ dee ran kɛn ɔnɛ. But dee ni tin la SSPDF cɛ dee mi tuɔɔk. Dee kɛn dhil näk kɛ ko̱riɛn kɛn Doctor Riek Machar ɛ Nuäär. So kɛ kui̱c ɛmɔ ram mɔ mi Nuäär kɛɛliw ku support Doctor Riek Machar. Lɛ kɛn a guic ni run mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ci kɛ ko̱r tuɔɔk tini dɔ̱ŋ bi rɔɔd riet kɛ so lɛ kɛn a go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee kɛ raan dee kɛn näk. Nɔ. Mɛn dee kulɛ la̱r yɛn Nuääri diaal. Yɛn ɛ kɔn dee wi̱i̱ni diaal kiɛn ɛ kɔn liŋ kɛ ruaacni jɛn ɣöö a raan lɛr ɛ ram ɛmɔ ɛn ɣöö yɛn cualɛ jal kɛ dup tin kɔn ti wä dho̱r ja̱a̱ni. Ɛnɔnɔ. Dee raan dee nar in pal piny ɛmɛn mi ci mal cɛ kɔn ben cu ɛn tämɛ thilɛ mi cual mal. So mi ci mal jɛ ben ɛ lo̱o̱ ca ri diaal ca nyɔk rial kä dee raan dee kulɛ jal gua̱th ɛ ti thi̱n ɔ teni thi̱n. Okay. Okay, mi ti kɛ lua̱ŋdu mi tekɛ ji̱ mi dee jal kɛ jɛ, okay, bi jal. But right now ci tam ɣöö dee raan dee remove. So jɛn ɛn kä rik tin kɔn ɛ la̱t kɛ rin ci ti. Raan go̱r ni wä jɛn bɛ ta̱a̱ŋdan rɛy cieŋ kɛ jɛ bɛ jɛ guic. Kɛ mi raan mi wëë rɔɔdɛ yuɔr dɔɔr cikɛ ta̱a̱ guic kɔn ɛ jɛn tämɛ. Ɛnɔ, nɔmɔ cɛ bi wee gɔaa, ci nɛy ti̱ti̱, nɛy diɔ̱k ti ca la ca näk ɔ. Ɛnɔ, canɛ report liŋ bä ni wä tëë nɛy dhi̱i̱t ti ca näk pan. Ɛnɔnɔ cia liŋ ɛn ɣöö nɛ, sorry, nɛ bädäk ti ca näk. Diɛw jɛ cɛ la̱t yɛ kä mɛndan bä. Kä nakä pan kɛ thiaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ nɛ ba däk. So kä nakä kä Abiɛnɔm, Abiɛnɔm bä jɛn gua̱a̱th thieekä kɛ Mayom bä. So kɛn ji̱ Abiɛnɔm kɛn i̱ dee kɔn dee ca joc rɛy wec kä Abiɛnɔm la ba Abiɛnɔm kɛ ca jɛ kɛp ni ti thi̱n tämɛ ci duɔth ni diecnikiɛn kɛnɛ ɣa̱likiɛn. Kɛn i̱ dee kɔn tin tëë ca lat ɣöö ci Nuääri kɛn kap ko̱r pan. So ɛn Nuäär dee kɛn jek dee duɔ̱ɔ̱p dee kɛn moc kɛ riɛk. So dee jiök ɛn ɣöö ɛn i̱ tiɛɛdɛ rɔ̱dun kɛ riɛk tin kɔn ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛnɔ. So mɛn ca lat bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö commissioner Duŋ Mayom ɛnɔ cɛ ta̱yɛ dan i̱ ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ nɛy ti, especially jɛ ram mi lar ɣöö kɛn dee ni SSPDF kɛn lät mi jiääk ɛnɔ kɛn nɛy ti kɔn ɛn go̱o̱r kɛn nɛy ti kɔn ɛ tuɔɔk ko̱r. Kɛ wä kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri tɛɛr cuɔ̱ŋ wä kɛn kɛ pɛ̈th wä kɛn ka̱m buc dee duɔ̱p. Jɛ ram mi dan ɛ kuɛth nɔmɔni cɛ kɛ na jiök ɛn ɣöö mi cia lat ɛ ci mi gɔaa. A cäŋ bi ko̱r bɛ tuɔɔk bä kɛ yɛn tuɔɔk ɛmɔ. So cɛ SSPDF cɛ kɛ kuɛth juɛr. Anyway, jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ bä yɛl ɛ nuŋ lɛr diɛn kɛ kɔr gua̱th ɛn bi ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.